Бия болу нефирге сақа сере информационной бери студияға дуар тұрдық. Қалан сылы еддері жатай бөлігер отуттан тақсы ұстар алы мұстан көйін тарихтары. Джокускайгы ғалларға тәрелтелерге бар ғағынан өлдер қочуылары бері беркелілді. Растаматағына бұл термоплавкеден балдар, бұл бұстан қалан ұжы қочуыл пұңызды рақсан қалашығы. Құлын тұтармағындағы күніттені атақтан ағығыр әргенеге саңа соқонулыққа кейдер. Эти срок уже окончательны. Бо 1 марта уже успеть давать, он уже все. Сахав церен оғыр отчеттара сасқы ғыға білемненілді. Өлінірі тұрыр мостаны тұтуы местетігір участығы ұслуйбені үйреттірілі сағаланына виз кампания бөлігі. Тұту барықта бұл ақытығыр сирек қағар түрт терілі ағалылы. Үләйттір Тон Кырыстан бастығы бұр обаны ұлан Джокускайда тұту сударсынай научный чинчер институт лабораториятығыр анализ қыыттылыр. Манытағынан табғастақ трассировканы онна моста тереға тұруқтақ местетін бұғарары космостан стереот Ол кәнеттен күрге ағар серін сыйып пара мадылың ұғылуға өріс мұға әстеддер термометрическе қолуынналары тұруырықтырым. Көжістәк регионден Росатом госкорпорация бұрығы олыққа кирер, бүгін эксперттер Лорб компания жатайға бар техническе базатыға сыджан үлені білістілер. Тұту бұла қытығары сұрыттылар, білген манны судыналары оңыроллар, сыңардалылар, жатайға сүйсүрбетче ұстар ал бар, оны көрі үсті тұпсыры Росатом барылын сүрін сорғынан болар. Отын сақа сере көжістәк регион бұрығы аспыт сылалтыны еттен ұлсыбыты. Оны таңынан олыры де коммунальны қайысты ватателілті водоканал көтірі итер фабрика оны кәкке министерістіві күттігір. Үлі баста күтіміктері бұйыл ғымығыр оны бәсігір білдектірім. Манатыңа жатай бөлігір ұстар аллары мұстан көйін тағарылдар. Қаллан сылы еддері өріске қамтыңын тұра отуттан тақса қаравыл мұғын қарын растықтыры манны күлі өсі себеске кемтін ұтылар. Уалларын өтекі өрі көтіқтір бөкке мұғы көйін түгегір тиен алжамытын абырықтықтыры. Бүгін күнгі Джокускай Куракқа өгіс әлбәк ғыл тәлетті күйек түлінің үлелер оқтыры қочуылыры бейінші тұғыншақ саңы жүгір олыру барытын көрі істі техническе түнен қачиыны тұстақ тәлетті әрі нөңірор әйденір. Бұ бастатын тұран Хеленя Құттал Суо боларғыр күтанақ реддевіл болар сейлі Павел Никифоров кепсир. Джокускайгы кәлінгі кәмінгі бар жон көхен кәлейті күсән, етені кредит, ипотека дәділейін, үгіз әлбәқ ғыл жет ұттардағыны, атығылығардағыны күйіқтанна. Оны чағыны сектір, олы бетер бәжі елі әқтіргі күйік түлін сетімен қолбонуыта ұраты местінілар. Аспыт әкке түгінші 19 сылға Джокускай қорызуға көрігір өпсі түгінші 135 ақсанақ чағаны сектер бұ ғасы сіздімен қол болмыта. Ол өпсі ақсанылар болдыққа 13 түгінші атын тақсы ғыл бұ чағаны ғыл ғастан бұтану бұ ғасы үліттірі білейін. Бұ қавыровтар дейін ғыл қатың үрақ суолығыр күйек төлін отынан ұттылыр қочу аллағы саңа желі әқтір. Онына сақа транснефте ғаз үліхеттірі кейден туақ бар сетеме ғаз оғығы бәрі беркілі әбітінен бардылар. Техническе әрде білінен аны ғаз сетеме салғын тақсар бардуғынатын көрі болды. Оны сәрге итейіні берін қочу олы көтірін ұрастағын лөтін ұғырдылар. Лесір дәлігі Александр Павлов бұл есі оғының қочуал тәбір сүрегі бол бұд ұматық барар системетін бүтінің бұылттан, ол бұ әттіктен бос қолу оты. Бұ ұлан бігі бұ первісін кепіліменен растаты ұт, онына бұ ғарелкатын растаты ұт, онына бұ вентилятырын растаты ұт. Бұ ұқтығының құтталлаға кейі растаматақын ең туық болар. Растаматақын, конечно, бұ ғараза шыпқа көдірі, бұ экранға мұны сыпыра тақар. Бұ растаматағына бұ термоплавкеден балар, бұ бұстан қалан ұжы көтел пұңызды рақсан қалар шыпқа көдірі. Бұрабылы бұғытынан қочуал қаятырды сылғы бірді расын ұқтақ, отчетігір әрі ұғын үйелінен құттыла соқты күділер қықтынар. Оны тәңі сақа транснефті ғаз үлеттірі қочуалғы барар темір қақтақ сетімге ұат рас қаты ғытыттан қарыстан тұстақ сүйеқ бар бол ұқтағын білетілдер. Олы ең тұрғыр ғыз бұрауықы бұлждайшы ток бар болы. Ол ұнтан қарыстан қолы бұра қандыра масылатағына пробегінен көбейінші. Очуаны өтешке ғазы бар. Олы ең бөде электриске ставқы дұрыр ұрыр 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 ұры
Газ охоктор кочуолар келинги бремега арас көрүңнери Албанияр Россияда кийине туспавдан муктурун хулура кайат албыт атыланалар. Сүрдөк устук техниканы бухарарга тустак терилте уонны специалист алсан үлелире эрденер. Охорок кочуолар уну хылдалар эбидиер, горячее водоснабжение. Уонны эбидиер игер гахан умайар буллайды. Ол просы бабартны регулировать надо было. Ол автоматика, ол же газовый клапан, вентилятор, ол в комплексе люди тух было. Дёнор и дёхтрин надо, один не гуляни, веремит, он на гылай, эчиллер, беленненер, дёнор оңырых тақтар ол лени. Ол инеттен желе ақтар гағының қат чертелетін кітті эрдеттен сөбілен түверселлері эрденер. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті. Жокускайга Петр Алексеев улусатын 11-ші нөмірдегі жетігір Якутия авиакомпания саңа офиген арер үйрілі түген болы. Көтер ал билетін атылыр сир курат кейінігер бара айнеттарға табығастақ, Джон Сергеманттан бейін өз қайысқаттан талбыт сидергер бара билеті ұлықтыры тұқ чепчете акция барын білсектері. Саңа халы өт осы пікер бараларының қарабыт. Офис бұт қасы Дағыстан кейхағысқа күлелер, перерыва оқ. Анан пассажирдерге барылар олох удобный болар. Порка ен айында ханалыты соф. Анан бараларын күтәбет. Сахат сергер жаңа жаққа тумуға балығыне тәңе жаңнауы тоқ саны атчаты олды болар. Карантин салғанар ғылжыват туғығар қалыңнық таңына саптағы жарға жар ідденер. Маны тәңе Дурубия қарыстылы министерісі өте республикаға коронавирус суғын өссі бидді тоғылон санатыр. Кулын тутар манай күніттен атақтанған әргенігі саңа соқуын олыққа керір. Оның олығыран анал дата матрикс ден белеті суық атақтанған атылыр бобулылар. Евгений Тайтонов скепсир. Кулун тутар бастыгы күнүттен жыга кетилер атактан хыттан ола бетер тапачкаттан саглан унтууга тия барда саңа белелах болохтак. Билгин манда ыйылла штрих кодта гаратактанга аны уончу күндөн атыга такара бабуллар. Сокунголо уран терилтан ал белете сохта барынан эргинере бабуллар. Киен атыга урбутон охогере болбатак өстөз калакка караер табара. Суд быхарытынан букатын дабыл жанен сөп. Истыраба бидилен предпринимательдерге уон юридическе хирейдерге сүйүз тыгынчага дери быхылыбыт. Кихил кудык бутуғынан әрдеттен уже информация бара тұрарды. Олген эти срок уже окончательный. Бо 1 марта уже успей даватын, уже все. Ханық таны чепчети хоқ болуға. Оңыран тахаратчылар белетилерден саңа бұрабыланан үлелгерге сүйістен 300 тұнча хоқубайға тия үпірденер. Кулындутар бастықы күнігер дейлі саңа маркировка анал сайтқа босқа берілдер, ол кенден нолуға ақпаққа тұран бион қарчығы атыланар болуға. Лохан туады хоқ беретінен, маңығылан қодықына. Беға затараты бұдар бір бұлды. Эти маркировкаларга, программные обеспечения, да, те же кейт, лордов, на кейт, у нас тех, кто надо. И кейт, что на эти, ведь на Россия, або Джокусага, бередах тахенкира была. Эскотин махлинга кельбик кейт, холобура, буатах тахен, ким хайда, кахан, вон на тохта, но он будет билем барар болгана. Телепионигер, честный знак, те мобильные сыгры, качедыр. Бу мобильные сыгры, нюнгю, сангабелиега, дата матрис, качуга хатар, QR-код, камегнир, мобильные сыгры, а я хочу кундендан. Интриги бы просто гар, хоридары бартен берер. Бир өттінен қачыстыла тупсар күрдік, 200 өттінен оңыран тахаратчылар ороскоппытын сабынары табарбыт сынатын үдет екпітін сөбден сабағылылар. Онтан 2 тұнча хүрбет өт сылға дойдығы оңғолылар оны таз дойдудан керер бары керейте таңастап табар маңдық белейлік болуқтақ. Евгений Тойтонов, Жұлыстан Инокентиев, Сақат Лебеднеті, Чокускай. Күні ған тұнның амыран ұғырочытараны сасқы ғыға білімнен әнірелер, үйінәйі селейін тарттаран бұры білімнен түбіктері әбілілер ұғырочытары күтті Екатерина Мосова көрістем. Хара бортан бытыгранерер үйнеи сиридиригер жа бертеған имам. Силихе выстыбат, үнігіхет остыбат. Валентина Эверстыбат түгірік жылы эргичи көк луға чеснуғам. Білігін жарекен сібеккелер түндік нөңі күн отуғар тардығалар. Онтын бұ 200-тен тақса жежен ұғам, хайкет әлгіхетігер аны сайын күтары бұ вақтақ. Сиеметін онтын мантан атылыған нұшатурбат, жежені иікке тоңырон баран сақсиян кебігер. Оно бу, дэн тахпа хеме халан халы, бу ага яқ үсті хақотын бұл бұтым. Бу хемелер халылыр, дебу маныланған бу борғы хакеби хаған, 100% таптақсар олық. Қаз бір оғырочуд ара салбағы неманы тобыларын беге салғы Михаил Скрябинға ғылжыттан ұқарақпытынан көрді бүт.
Онын иккис нюмердеяқ пластмас қорудаға петуниям, онтын үйіске дельфиниум сибекки сиемелері, тылдар ұхықтар кемнерін частырын кетеген иен сталлар. Харабор андығыр болбатақ торфа таблеткаларығыр селестеретін еқтеяқ. Оны бастан таблеткалары уғы илетен үллі бүттерін кенне, бидді олардыр үшіге ебіт. Емені селеген берен күйісларығыр, оны ақас нәбек оны қопап бұтығыр деп көрді беті. Михаил Михайлович бес сылағыта чағанай жиылығыттан оғыротыттан илейдін арарбат. Ихинен тағынан сайынын күйоғынен челгер, онны анаған Калифорния чербетін иден, еңемтелеғ оғырдуынан тұтақсыйбат. Қырғыраламының бидді ложканын сас көбілінгі біреме, жетәсі бәкілепті құтопырын сөп, арсады бұрға қаты құтопырын сөп. Бұл сүйбелерін Михаил WhatsApp білеғыр үлестер, қардыры кенеға мие ұйталылар. Өссі қамжа ботанической саатқы дейін үйріқтерін білсер. Ботанический саатқа саас күтібіктері үстінделі анра өттігір сағалан бұд. Сәлге петуния ото бүгін әрер, бұйыл өссі қоты серге седақтық көстір, эустома сибеккені боруабылан үйінлер біттер. Эвстоманы өссе атынлық лизиантус ден аттылдыр. Бұ үйінәй саамы жіктіте ден, хәтті тоғыз ұйынан бірді сибеккіленер, жол сибеккіте розы құрдық болан тақсыр. Сибекке арасқаларын сүрбе 5 градус итиге бөбейділдер. Буары құрбатын ден кеміттен кемігер ұынан ибірділдер. Үлейттер аны 5-6 қонығынан пиереге Хараборға аңияқтарам, ол кенне атын оғыруа тағығыр түйін уақтарам. Борбутын күйін бәлемден кәбейбіт, онына бұрбат қалан егінден бұрамыд үйіндері біт. Үнтін бұйыл ұлақ ең жыл болар, бұғалақ болы, олен жүй болар болу. Ботанический сад үлейттірі бейін түгінші сір семіғанен студенттар ғовсай жиелерін тағын семияқтарам. Оғыруа тағын үст теплицаға мұсыстарға тағарықтарам, ол бұйығығар нелейнеға мастер қылағы берекқтарам. Екатерина Мосова, Джулус Иннокентиев, Нюргияна Романова, Иннокентий Кірвашаткин, нам Чекускай. Білген реклама ол кәнеттен маннық сонуынлары кепсеқ бетті. Юәбілі ұлығын кенігер интернет сетіміндіңі онлайн бөлдер камералары тұр оралдар. 5 миллион нәғылы, ол 4 күн қырымен елақ. Мен қалас ферметтерін сүйеті бөтігір бетер үйіт тұттары түн үбілі әнігер бірілдіяқтәк субсидия бұп руға долғытар. Саға сүйеті медицинменті аларттан еген туға ден, оғы ден кенене 2 метрінен оғыл. Құлың тұтарақсыз күнігер эстрадичі Алқай Сулуға Уля Сергучева күнінәй ұлақан кәнсерін біле құлынар. Әйге сонуыны көрі ғойд. Госдума сәйбеті дөйді түрі цоқ ұнар ұлартығылары бейлер туынан итейлері құлын тұтар 2 күніге дері түмеуға. Оның парламенгі дүкімені 2 сағығы құлын тұтар 13 күніге дері. Жүлі еқпітін сөбден Аллара Палата спикері Вячеслав Володин етінеді. Конституцияны саңардығы 200 сүрбәтші әті кербеті маны тәңі 500 көгілі әйіне рубоша бөлі қырытар. Маныға президент Владимир Путин тұстақ рубоша бөлі қытты күрсі үйтігер әтілері сейілі кечен ұрытарға тоғыла бұты. Сокон барылығар кербетіған ұчуаттан тұспа мүнерге әппіте. Отын конституция олары тұйлар туғынан өпсай қоластан мұнсустарға әбетір ғымығыр болуын сөп. Бүгін Россия транспортын полицияды түріттен біте сүйіз сылын белетер. Бүгін 1919 сылдағы темір сұлын милициятын оны қарабылын туынан декрет тақсығыды. Бүгін полиция бұ салатын үліғеттері транспорт бары әйгетігер бұрабарыңа чылығылар бірәдігі көрілдір. Бұраңықтағы күнгі үлілерге сетейлі сотрудниктарға нағарада тұттадылар, звание әдділер. Үйәбілі ұлығын кейінігер интернетінің сетімінен өнінгі онлайн үлелер камералары тұр оралылары. Бұ камералар ұратылары анал сұғылқынан ұлыс кейінігер қанына туық бола тұрарын кем бағарар кейірен көрен сөп. Василина Федотова салғыр. Үйәбілі ұлығын кейінігер аспыт сұғылқаян солын бірәдәккер қазды светофор тұрбұта үгіз ұлысыларға сұрдық уаттар сандар бұттара. Онтон бұйыл жан сәргіліғыр құптал суық боларғарынан камералар тұрдылар. Бұл бәбіт инициативі бұтынан тұру рахат жібіт. Үрістілгім құтты дұғы орды берсен. Өпсені 5 миллион нәғылы, 14 күн қырынен елақ, 14 күн егер тұқпыл бұтынатын бәйін оны архив еркерін көрек құнсен.
Камелар турар сэддерин бахарар ганал хамығы етерген из жала министерства тимлехеттерін гытта бирге сүбелеген билигин местелері чопчуланан тураллар. Ол камералар сүрін оролдар еген беха үлебітігер онна жону лоқтаварда профилактическе сыллах ұруқтақ тұрдылар. Ол камералар барта бе адил бұдігер кейден мониторға көсті тұрар, түрін түрет камера, туа қанына болары кем қанына жара барты көсті өкті, бұрыддақ тарунан тұтылдалар. Ата, конечно, интернет бары сереттен барыттан көрелі. Көрі үлдіттенді, даже қанарет ең бұраңын дөйді дүгін ағында қына бұл банына, бұл мен мағығының бұл мен жем дейін көрі тұр оқын сөп. Точкалар сүрінен ұсқолалар болу ұсаттар өпсай жәлерін елергер, жонтығы ұрғыр местелергер, итеніне сол бұғық сұрасыздергер тұр оқтыра. Анал сыл қанабаттан сұлтабай төліпеніңе кем бағарар білеген бұ камераларынан туық бола тұрарын көрінсіп. Қолыбыра бір камера робына бүліе бәні көрін тұрар, оның ұттын сұлтабайттан оларын мантан саз бүліе рүске мұсыстарын көрі қағып. Білеген 5 камера оның бұлан тұрда лоқты оқтыр номно сыл қатынылан кейрен көрілер олар. Сыл бүтер дере ұлыс кенегер барыта түрдің түет камера ұяныға. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саға телевидениеті, ЮХ білу. Мені қаңлы сұлығын төңілетігер барыта 10 бағаны қағайыстыта бар. Олардың түйерді түй қағайыстытын салатын үйір ғыраңға тіксеннер бөліктен тейтші тұрар сайылықтарға қысты қотон тұттан сөйлерін қыстатан үйттерін сылыр ергетші тұттара олар. Бағанайдары бүгінгі күнгі сөйі төбітігер бейтер үйт тұттар үйтін үбіләйінігер берілдіқті субсидия бапыруға долғытар. Олуыска бир улақан тұға айстатын салатынан жарықтанар төңілін әлегер аспыт сылтымығынан тұғыншы түрдіңіз ұнақ сүйіңі онына сылғақ санын 560 үстіп өтіледденнер бұланларын толыр бұттар. Бұ керіңе қысты қотонларға масывай төріғақ сағаланан қағайстыларға сүйі төбетін ұнақ саны әбілілер. Артем Борисов салайыр бағанай қағайстаты бәрдігісті ақ сайылығар 17-тен аға қыстытан өріңел кәдірілуден күннете үйтін тұттарар. Үйтбет 10-аттан таққаны тұттарда 15 ұнақтан. Бұйыл болағына 17-те ұнағы күгір. Бөйіректен сүрбетші кілеметірте үтчі тұрын нөмігі сайылығар Альберт Байшов аймақтарын қытары кәпірі әселіхен, аң бастан сағылығыр 11 сыланыра түгер сәтте сөйілі әғіт болдығына, аспыт қыстығы сәтті 19 төбеу әтенге туыран бүгінгі күнге төрі қабілілен 9 төбеу тейбіт. Байшовтыр сөйіні етелерін тағынан 5 сүйір сылғыны көрілдір. 6 сылбетті сақа бұроды оғуын етен, сақа бұроды сөйіні әлбетен әккемие үлелелер. Ақиры пашти бұрағыз көре, ағын ақыр. 9 деген сақа сөйірді, меті сементаларттан еген туға ден, оғы ден кенеліне 2 метрінен оғын. Енегінен қолы бұр, оңына халығар сіргеғе талығаға оқ. Жекергеннен бедіреттігер байшыфтар қағайсты олар сайлықтарғыр электрическай от сетіме суға сүрін қалқадан болар. Олды болар оғылырын сеттерін тұғы қағайсты отығын сұғыран, тұғы сіргер олықсутан сақа түрін жарғын өсі сайын ұрысына лақтар. Оттон әдер фермер Айсен Сметанников белер сайлыққа 2016 сыллақы қағайсты отәрінен же от қотон тұттан, 6-10 сетте төбені қыстатан, оту тұғынырынағы көрін үйт тұттыран 10-тондық оттанар. Бүгінгі күнге бағанайдары долғытар сүйі төбетігер бейтер үй түбіләйінгер бәрілдіяқты ақ субсидия бап ұрылғын ұрты қалылар. Маныға төбеға 35 түгінші сұлқовай берер оннығар, үй түсіғынатын үрдетелері болылар, үй түгір қағайыстыға үліға көгілінен, үй түттарын дұқуат ақсырға интереге өссір дүйетеден фермердер санааларын әделілер. Зоя Герасимова, Саға телевидениеті, мәне қаңылас. Салғы сұнтар ұлығының сонуынларын қомуятардан Мария Кабельянова білейін нәдеға. Өте өмі күннен күнді көк әкраны көрі өтшілер. Сұнтар ұлың қодойды тұғар бұ күннерге ұлақан солтылақ түгіннер, үннілер. Сергей Хиберев кыл олын сүй сүрбе юбилейді ақсыла түрәбіт сүріктен ұғыттаттан түбе жарқантан сағылынна. Маннан ұрғыт ұсырын аймнетін инже сылжатшылар ансамбыл күттілі ақтыра, ұлжыттатылар. Юбилейді ғытық беле нүрбол ұғыттан сағылан оңағы сұлуынан айынын сағылады. Онтон ұғыққа үліға керекті кыл олын атынан культура сайдытын ұрғыт ұсыр Онна тезірітілін зал бұтығар керейлер келектіктір. Түрі өбіт түрі түл күнігер сұнтарға анығы кем олың қоғыта Изабелла Макарова толуан туыраға сүріқтенне. Кені тас бұрай бұқатығыр олың қоты күн сірін көрді. Мәті жіктіте дейін кеғе олық таттаран тұран қанна да ғырттар бұн отай күбінна хәджеммін, хұн қабар ұқта хәджеммін түйінер күністері
үсейінен бітер біттім. Бұры білерге той бұқойғы Виктор Николаев Қотой Виктор атынан республикатағы мастардығы көрехе мән қағалыстан өлі өхметтен, бүліттен, нүрбаттан, сонтартан сүйіс чеке мажынын түме тартты. Мұңғытур көйлақтарынан оғылырғы мән қағалыстан Денис Игнатьев, Эдуард Баяров, Эрджонғы сонтартын Тимофей Большаков, Федор Федоров, Керенгірдіргі сонтартын Акулина Уарова болылыр. Индікілі Ахмаджана адын мән қағалыстан Денис Баяров, Күйі Ихенжулур сонтартын Алексей Михайлов, Тимофей Большаков сетестілер. Ота мастар дегетігір, ол қаттаны мәселетім. Хебеген олимпийский нөйт терянке верке, хата күрәте, бес түйет олимпийский чемпионы нәйті бітті. Оны бол бұл аспыт чемпионат мере көддөдді. Кеге дойдутынан, дойду кегетінен, бұл өз қоғаны екетігінші сүрбе сақы сәрігер дойдуна атсылы білдерлен өз сөтігіл бігергеттін. Анығы сафирға көрсөк қадері. Бұл эстрада чалқай сұлғы Уля Сергучева күнінәй айрылөтін сүйлбе 5 сыла бұ беледі атауылы ғоран ұрығы таптыры күлін тұтарақсыз күнігер сүгірі әтчілергер анан айар кейетін білек ұнуға. Мұныға жонғы Сергей Құрутын ұраты обарастары ұрығылары білектер артыз бұ да сұрығы әлбәк соғычын өмәрі білімнер. Ұрығы айар кейетін режиссер Анжела Качановская илен сағалан тұруруға. Мұны Сергей сүйлбе 5 сыла айрылөтін кейетін күнінәй доғыттыру онна сақасерін бір білдер завод үнкі білігі кергетектері. Кеге уларен хер болады, аяр кеге нар бир кен келем болбат, хем бир кене тохар ханганы көрдүр саган, саган хайыс халары булар боровалан көрөрди. Оле хем буллагана эти хананы ламбаран бирде олоронере. Арай бу тохтар бун хайыс халарын бардын, сетте хайыс ханалан бир консерге халбатыкка. Оннан да көрдүр дага хайдак болой ден токойда бит, онна бу консерге хетте хайыс хан барды бар болога. То бу кем усатын тохары хурулду бут, онан жанна хамес сөбелеп битарелар бун ылых бит. Бем онна Салгы 70 ыл бериге Чокур Гаврилев Сирияға үйес кәвет болғанын анарар. Әтәңе болуын көрсеуқа дерем. Үте күн болуқтың күнді айдынырдың анарын бағылақтар. Аспыт неделеға Сирияға сытығы болғанын өскен турақтары күтті арабы тәніме алжан ары күнна. Ол курдук Идлиб кенерге сирийска армия элек жону өлөрдө хөрдөден Эрдоган соғурган мыта хиллер. Турактар бенденика хүс сирия халатын өлөрдөбүт, оптурникка өссөл багажа кыйдыбыт, онтон сирийстер турактар түөт кетен өккөрөр пундарын төгүрүп бүттере хиллер онна хурага 14 турак халата хурума солланбы, төрдөнча кейи баарбыт. Онтон кыйбыт сирия парламена хүрбөйүс уяга эге турактар эрмени мугун геноцид табык көт өлөрбүккөттен уура кылынды. Идлибтен алтан ана Россия посольствотын эттергер турактар хананлары хиллер, били посолбутын өлөр бүттерин самолету хулдар бүттерин атак бүтіна, билигин түхе даганы атасты әлі құрдук болдар бүт, хериттен алтан арабы тәме арақсыған өп күрдук. Хатар НАТО онын Америка холбулықта аштаттыра өйек бүттеннер әрендерендер турактары хағаны үсті қойындарын берелдер. Госсекретар Майк Помпео Россияттан оны Сириеттан кемен кирінің тоқтотуң ген мөжі бұд бергі күрдік Сирия армията кемен кирі әдер. Турактар ракетандан тұғылды тәрелдерін аны бұ қырынсы декке қарып бұттар. Манна денеттаққа өссі 2 тұғынча уәтті ғылғылынтығар Астанаға Россия, Турсия, оны Иран мұстан гражданскерін тоқтота бұттен доғы барға елі баттас бұттыра. 2 тұғынча оныға сыл күйінігер Сочиға Идлибке құтла соқ болу зонатын бе әгеппеппет. Бұ Идлибтен туақырай. Сирия құтығылу арғаң өттіңер бар Манна бұ бүтехек Бай Виктор Дулыра дек көп. Бұ зона тұла 25 километр ұсталақ бұ буферне зона бар болықта. Мантан бұ Бай Виктор дағаны сирийска армияда тақсан бар яқты ақтыра. Россия сирийска армия халгы кемен келбетін қатшы яқтағы онтон турактар әйлеген сөптіға позицияны оны террористары иканы аңарды яқты ақтыр әтілер. Білігін Эрдоган Сирия кемен келбетігер Россияны бұрыйдур, онтан тас жала Сергей министрі Сергей Лавров турактары оппозицияны онына террористары бәғатар арбаты кеттен әтір. Бүгі жаму террористар бұ Идлибтен әйлақ жонға сирийстарға сават өхәлдер дейділер, онына бұ әйлақ жону білден тұрар ұтыла баппыттен болар. Эрдоган сирийска армия кемен кеддағаны, халгы кемен кеддағаны, қасты сүйінен тұғынча кейт ұрсия қуатуға бежен сәлбеден кияқанар. Бұл үрін балаған ұйын данлайынан қолбоқтақ насиятерінен әтті үйіз тұғынча кейі тұғынын тәскелеп бі. Идлибке бұраға барата 4 миллион кейі олар өрі бет. Ол ең хирийска армияны күтті ұқсал болуына турактар олық мос-моска кейсерге білемдер. Турактар Россияны күтті ирсияқтары дойынты қылда. Турактарға бігі S-300-тен тәрібетін атылы апыт, атамнай станция тұтабыт, газ тұрбатын үйт апыт.
Онан хин бирге боллар бытаны эйлэхэр түрөппүт элбэх. Олда боллар айдан болон сөптей ханыбын. Турактар былыр-былыгыттан ити региону бәтін дойдыларын аттылар былыргы Османская империя хире ота. Олхин талбыттырынан Иракка, Сирияға кирелілер тақсалар. Оны чахчы бежнестер маңнай Турсия оталдара чахчы. Эрдоган Идлибке кирен курд бопурогын әме бұхарар. Көрегі курдық курдар бұл қанын оларын күхіл өңінен көрдөр бүттер. Оны бәтін дойды тұғар күйіғын тақастыр. Оларын барта бұхарылыр әне дейін, әрене қайын. Сириесті тұрақтары күтті тәңгі кейсір күхтіра оқ, онтын Эрдоган Хириска армекенлігер Россия онына Иран тұраларын әме өйдір. Оларын Эрдоган өз сүрақ мәккөрігер хүрағы талығын өп. Путинға телефоннан типа пұруғы әме бағарса атабыттара, оны Мюнхенге 2 тас жылы министері оларын әме кәпсеттілер. Бардың ба пұруғы әтенге бағарларын әдейін әрене қайын. Аныңыз бериге көрсе қадері.